Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Ya of course namuntlha hi ta hi kha hi vulavula hi Xongi Rhangani hi ri karhi hi n'wi link-a na ti-producer ta yena of course, and then emahetelelweni hi ta update something about Benny Mayengani the president. So ku na picture leyi Xongi Rhangani a yi post-ini, as you can see, ka akhawunti ya yena kwalano, a ri na Salani the producer, as you can see kwalano. Oh, yona yi vonile, a swi ri ku trend trend sweswi nga ku trendeni ka Facebook, kha ku kombisiwa ku na ku va ayinana and stuff like that. As you can see, na loko hi langutisa laha, swi vona ku a va ri very, very close, very, very close. A mina ni te hayi, ho ni ignore mhaka leyi hi ku mi ni ta tlhela ni fika ni jajiwa kwala ku a Master T le ku jamukeni, Master T le ku jamukeni and stuff like that. So a ni yi tshikise sweswiya mhaka yaleyo mina. However, from there swi vuye swi n'wi dya Xongi Rhangani ku va swi kha swi trenda ka Facebook. As you can see, a fika a tsala this post la, as you can see kwalaho na of course a ri ku defendeni ku hi side ra yena, kombisa ku hoyi a swi vuli ku va ayinana ni, because wa mi ma swa ku i artist, so wa teka ti-pictures na vanhu vo hambanahambana and stuff like that. Mona yena ku hayi, vanhu vo ku mphunteni leswi va nga swi vula, va nga ku swi vuleni, of course. So i kombela respect. However, post ya yena leyi yi khanseriwa hi Salani the producer, hence ni endle video me sweswiwani. A ni nga ta endla video njhe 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 njhe, but ku se Salani i poste swin'wana, swi komba na ku hey, na ku se na hint la yo swi komba na ku something is going on, because as you can see, Salani the producer ivi ya posta that post, a fika a tsala ku "Xongi nkata Salani". Oh guys, come on, loko Salani a ngo tsakisi ku tsala out of nowhere. Oh, no vula guys, I'm just saying ku loko n'we a ngo tsakisi ku posta njhe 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 njhe. Ah, no, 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 no. If a va ayinani, it means se va close. I mean, like, their relationship yi nga va yi ri close, hikuva ni vhele vhele ha swi vona ku va tirhisana swin'we, swi komba na ku something is on. Oh, come on guys, out of nowhere a tlhela a fika a swi confirm-a hi yexe, o ta nga postangi nchumu if that was the case. So hey, and then yi vheta va yi sukile ku Xongi Rhangani ni vona kha postetela ti-post to tala ka akhawunti ya yena sweswi. So hi ta khe hi tlhela ka Xongi Rhangani sweswi, ni mi komba ti-post leti a nga busy hi tona. I tlhela a vuya na this post, a fika a kombisa ku "Dear Salani the producer, va jikisa jikisi tshuka ku za ku fika August", as you can see, bra ya mina kwalano. So yona ku hi sayiti ra yena ni ri hoyi, a va le ku ayananeni. Mara that picture guys, it was too close, it was very, very close. And Xongi Rhangani, the way leswi a nga ku pusheni ka swona, kha ri ku defendeni, swi nga ze swi hi hleketelerisa man. As you can see, fika tsala ku a ku me ni mi byele khale ku mi vanhu va mina, n'wina na mi tiva ku ri ni mi pulana njhani. So ku hi Xongi Rhangani i ri marketing strategy. Ah, loko ku ri yo marketing strategy, ah, i strong hi ku phela ku hi sayiti ra mi swi kombi na ku it's either va ayinana or they are close. Ah, come on guys, oh, come on guys, oh, hi vanhu vakulu hina, hi swihlangi ni. Yeah, of course, hi tela hi President Mayengani. Mi nga mi swi vonini previously, a hi fike hi posta that picture. Ku na vanhu vo talo le ka President Mayengani leyi a yi suke kusuka, so hi na video clip ya kona ku vheta ku va ku ri outro ya hina. Hey.